Allinchamusqachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis iskay takiy runasta paykuna kanku Soledad y Eva Ayllón nisqa. Imarayku kay suscriptor Pablo Martín nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy kay runamasinchis kay suyu Argentinamanta, suyu Perumanta, qhelqamuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Hinallataq apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku Rubén Toro, Claudio Esteban Cortés Cid, Miriam Ferreira, Paul Chiri. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, chantapis mañariman paykunata qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospis paykunapaq qhawarikunankupaq. Hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takitachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla Gallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a dos artistas, ellas son Soledad y Eva Ayllón. Soledad de Argentina, Eva Ayllón de Lima, Perú. Así también quiero pedirles a todos los hermanos argentinos, a todos los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de estos artistas, que comenten con respecto a la canción, todo su sentir, eso es importante. Así vamos a seguir interactuando entre nosotros y conociéndonos para seguir empatizando entre nosotros y rompiendo fronteras, se puede decir. Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Pablo Martín. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de estas dos grandes artistas. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Rubén Toro, Claudio Esteban Cortés Cid, Miriam Ferreira, Paul Chiri. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar y escuchar a los artistas. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Sin más que decir, vamos a ver la canción Razón de Vivir. En quechua sería Kawsaypaq Yuyan. Y como siempre, lo que yo entienda, piensa, lo que yo en, y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankuna llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis chayman hinataq chay yachayta noqa ñawirisaq chanta umaypi hap'ikusaq. Kunan qallarina qhawayta uyariyta. ¿Eh? Y empezamos con tono melancólico y al mismo tiempo alegre, se puede decir. Y la vemos a Eva Ayllón y Soledad. Para decidir si sigo poniendo esta sangre en tierra, este corazón que bate su parche solito y nieblas, para continuar caminando al sol por estos desiertos, para recalcar que estoy viva en medio de tantos muertos, para decidir, para continuar, para recalcar y considerar. Solo me hace falta que estés aquí con tus ojos claros. Tengo que cortar, ustedes lo saben, por copyright. ¿Qué puedo decir de esta canción? Razón de vivir. La razón de vivir para ustedes, ¿qué es? Yo creo que todos los seres humanos aquí estamos para compartir, para vivir en armonía, se puede decir, en paz. Pero para conseguir eso no puede hacer una sola persona. Necesitamos de todos, de todos aquellos que nos rodean, familiares, amigos y otras personas que vamos conociendo a lo largo de nuestra vida. No podemos hacer paz, no podemos hacer amor, no podemos hacer nada si estamos solos. Pero al mismo tiempo sí, es evidente que podemos tener paz y amor interior uno mismo. Pero si queremos conseguir una armonía en general, tenemos que saber interactuar entre nosotros, empatizar, como se dice, ¿no? Eso es lo que pienso de esta canción. Veremos qué es lo que más adelante nos van cantando Eva Ayllón y Soledad. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy nin. Kawsanapaq yuyay, yuyarinanchis tiyan imaynatachus kay kawsaypi kawsakuy munanchis. Sapalla kaspaqa mana atisunmanchu kawsayta, imarayku. Sapa kaspaqa ichapis ruwasunman imatapis. Chayman hina astawan wiñaspa k'usuyanchis wawaman tukunchis, chayman hinaqa munanchis yanapakunawanchista wak runata. Chayman hina mask'anchis munakuyta, chayman hina mask'anchis wawata, chayman hina tukuy ima mask'anchis. Chayman hinataq ruwanchis kawsayninchista. Imarayku, nuqanchis yachananchis tiyan kawsakuy tukuy runaswan. Manachus yachasun chay llakillapi kanqa. Chayraykus nuqa nini kay taki kawsanapaq yuyay yuyarinanchis tiyan tukuy kay suyuspi imaraykuchus rikhurimunku. Mana ichapis ninkichismanchu, mana nuqa sapallay kawsakuy atini, ari kawsakuy atinki. Pero sapitaykipuni kaqtiykiri, nipi kanmanchu imayna kanman kawsayri, llaki. Chayta nuqa t'ukurinaykichis munayman kunan uyarinallapuni. Ay, fogata de amor y guía. El hogar, fogata de hogar. Razón de vivir mi vida. Ay, fogata de amor y guía. Son grandes artistas, cada uno con una experiencia artística, ¡buah!, muy grande. Eva Ayllón, ustedes saben, una persona, una artista, pues, que lleva donde va cantando su idiosincrasia, todo lo que es ella. Soledad, lo mismo. Cada uno tiene diferente matiz en su voz, pero cada uno transmite mucho y eso es bueno de los artistas. Eso es lo que se siente, lo que hace que uno se emocione, lo que hace que uno piense de diferente manera. Por eso yo pido a ustedes, como siempre, que comenten su sentir de cada canción, de cada reacción que yo estoy haciendo. Ustedes también reaccionan. Al escuchar la canción, ustedes también piensan, razonan y sienten de diferente manera. Noqa nini llaqtamasis iskay takiy runas paykuna unayña llank'anku kay takiywan. Chayman hina nini sapaw uj wajina takiynin. Ancha k'achitu iskaynin chaqruritawan sumaqta kirimunku. Chayman hina nini imaynatachus kay Eva Ayllón unayña takin imaynachus llaqtan chayta apan tukuy suyusman takiyninwan. Kay Soledad kikillantataq. Chayman hina chaqrukuytawan sumaq misk'i takiy. Chayman nillanitaq qankuna qhawasankichis imaynatachus noqa qhawasani kay videota, Chayman hina imatachus uyarinkichis qankuna imata t'ukunkichis chayta qillqamuychis. Chayman hina astawan riqsinakusun, chayman hinataq tukuypis nenqa ari sumaq kay uyarina nispa kay takiyta. Kunan uyarinallapuni. Razón de vivir mi vida. Para aligerar este duro peso de nuestros días, esta soledad que llevamos todos islas perdidas, para descartar esta sensación de perderlo todo, para analizar por dónde seguir y elegir el modo, para aligerar, para descartar, para analizar y considerar. Solo me hace falta que estés aquí con tus ojos claros. Ay, fogata de amor. Canción, ¿eh? Razón de vivir para muchas personas son sus hijos, razón de vivir para muchas personas sus parejas. Para mí, razón de vivir es la vida en general, todo lo que nos rodea. Todos dependemos unos de otros, aunque muchos digan que no. En cualquier forma dependemos unos a otros. Si fuera solamente la vida de una sola persona, sería muy diferente. No hubiese nada. No sentiría soledad, no sentiría amor, no sentiría nada si existiría solamente una persona en este mundo. La vida es complicada, pero la vida también es tan fácil cuando uno sabe vivir con lo poco, con lo mucho que tiene. Pero en este caso está hablando de todos los que formamos este planeta. Razón de vivir. ¿Cuál es su razón de vivir de ustedes? No lo sé, ustedes lo sabrán. Muchos dicen son los sueños, muchos dicen que mis hijos crezcan y sean profesionales. Tantas cosas que se puede decir. Pero ahí tienen ustedes la respuesta dentro de ustedes. Noqa nini llaqtamasis kay kawsanapaq yuyay. Imataq qankunapaq chay? Noqapaq kay imaynachus kay pachapi kawsanchis. Tukuy ima wawqi hina kawsakusunman, tukuy ima yanapanakusunman, tukuy ñawpaqman kawsanapaq, ñawpaqman thaskirinapaq, uqharikunapaq, tukuy runamasinchis kusachakanman. Chay noqapaq kawsay yuyanapaq niyman. Yuyariyman imaynatachus runamasinchis hatarikun, yuyariyman imaynatachus kusikunku, yuyariyman imaynatachus yawarayllunkupi munanakunku, yanapanakunku. Chayta yuyariyman, kusachakanman. Qankunapaqri imataq? Noqa ichapis nini mosqokunkichis qankuna yuyayta ninkichisman sumaq llank'ay munani, askha qullqi munani, askha wawasis munani, ichapis chayta munankichis qankuna kawsanaykichispaq chanta yuyanaykichispaq. May yachanichu. Qankuna uyarisankichis kay takiyta. Qankunamanta imachus kay ukhuykichispi chayta qhaqarimuychis. Chayman hina tapukuychis. Imataq noqapaq kanman kawsarinaypaq yuyayri nispa, Kuna uyarina. Razón de vivir mi vida. Ay, fogata de amor y guía. Alguna vez lo escuché esta canción. Razón de vivir mi vida. No sé dónde lo escuché, no sé si lo reaccioné, no lo sé, pero solamente sé que me sé la canción. Es lo único que les puedo decir. Noqa nini llaqtamasi, may yachanichis maypichu uyarini kay takiyta. Chayman hina ichapis kay kanalnipi wicharichimuni huk videota. Mana yachanichu, mana yuyarinichu. Chayman hina nini yachani takiyta. Imarayku sunquymanta kay umayman yuyarikuni chayman hina takirisani. Kunan uyarina. Lo bello y la luz sin perder distancia. Para estar con vos sin perder el ángel de la nostalgia. Para descubrir que la vida va sin pedirnos nada. Y considerar que todo es hermoso y no cuesta nada. Para combinar, para estar con vos, para descubrir y considerar. Solo me hace falta que estés aquí con tus ojos claros. Ay, fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Uf. Yo ya Ya me estoy emocionando. Uf, uf, uf. Madre mía, qué voces, qué voces. Cómo llega la canción, cómo hace que mis sentimientos empiecen a mezclarse. Buah. Uf. Por eso me gusta escuchar las canciones, porque da vida al mismo tiempo, me hace pensar mucho, mucho, como ustedes bien saben. Lo que yo me imagino voy diciendo, pero en esta canción, Razón de Vivir, me hace pensar muchas cosas, infinidad de cosas, que quizás pueden buscar razones para vivir. Yo creo que la única razón es para ser uno mismo feliz en compañía de los demás. Uf, tantas cosas que diría, no sé. Noqa nini llaqtamas ñapis kay ukhuypi chaqrukushanña tukuy ima, chantapis waqariy munani, hark'arikusani. Noqa nini chay chhikas k'achas simisninkuman rimarimunku. Takiy sumaq t'aqllarikuni, kusirikuni. Chayman hinataq nini kay kawsaypi imapaq hamurqanchis, imapaq mamanchis paqarichimuwanchis. Kay kawsayqa kusikunapaq, kay kawsay mana llakipi kawsakunapaq, noqanchistaq tukuy ima ruwanchis llakipaq kawsakusanchis chaypi. Ay, sunquyqa nanawan, p'uk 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 nirim. Ah, uyarina. Ay, fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Muchas gracias, Eva. Gracias, Sole. Gracias, Arriba el Eva. Perú. Hola, te invito a suscribirte a mi canal de YouTube y activar la campanita. Si te gustó este video, dale like y déjame tus comentarios. Razón de vivir mi vida. Uf, ¿qué puedo decir? Me quedo ahí con el nudito en la garganta. Espero que les haya gustado la canción y la reacción. Como siempre, yo voy a dejar el link del canal de Soledad para que hagan lo que ella les ha pedido y lo que yo siempre les pido a todos ustedes, que vayan a sus canales a dar like, a comentar, a suscribirse y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma vamos a seguir disfrutando de todas las canciones buenas, de esos artistas que nos hacen pensar y que nos afloran nuestros sentimientos. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis kay Soledad mañarimun, imaynatachus noqa mañariykichis sapa p'unchay rinaykichista kay canalninman suscribikamuychis, qillqarimuychis, munani nispa qumuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales ninman. Chayman hina yanapasun sociales niykichisman nina, redes sociales niykichisman. Chayman hina yanapasun. Chantapis ama qhipakuychischu, chimparimuychis. Chay chimpamuqtiykichayri apuralla wiñasun, apura wiñaspa tukuy laya suyuspi qhawawasun. Lo que he dicho, gente, ¿qué esperan para acercarse al canal? No tengan miedo, aquí yo no muerdo. Si se suscriben y hacemos un boom del canal en todas partes del mundo, nos verán, conocerán nuestras canciones, nuestra cultura y mucho de lo que enseñan los artistas en sus videos. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.